Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garotin Formula channel-ona. De, sakantinan pringnamo. Indakemingna mijal na·simangna ending de namen success ong·a. Indiba direct-sa success ong·jaha ne. Indiba jemangan first round-o siemingna second round-oba kal·taia ong·ode, namen na·simang uno makeup rikna gita man·engnokmo. Anga na·simangna namen success ong·e man·a second round-ode. Indakeming na·simang jemangan second-nikoba ra·na gita am·engachim, anga na·simangna first knani joljol upload ka·enga, na·simang niemingna ra·na gita man·gen ne. Da·alde, da·alniko joljol niaignok, da·alni tarik de 30 ja 9 2023. Ia antinide da·alan last-gipa sal aro ia janibamo. Indakemingna ja gitalsa na·simang kal·taina gita man·aignok. Ia janiko man·rikna sikenchim ong·ode, na·simang da·alba name dake video-ko niemingna kal·na gita man·gen ne. Da·ode, joljol anga na·simangna da·alna house-ko on·atna. 9 house, 4 house. Da·alde kal·genchim ong·ode na·simang bang·en man·riken, maina nambalrang hit ka·e kal·na gita nama ne. Ending ba 4 ending, 9 ending. Da·ode mijanoba anga indake house aro ending apsan on·on, 9 aro 4-kon on·achim, unon 99 kal·a ne, 99 kal·a, unode namen success ong·e man·a. Da·alba kal·ani chance donga, 99-ba. Indakemingna na·simang iankon tarie kal·bo 99, 44. Indakemingna 49, 94. Mingbri nambalsan iano tarie kal·na gita, unigimin na·simang iankon tarie kal·bo ne. Da·ode direct nambalko anga on·atna. 15, 57, 86, 20, 89, mingbonga on·atenga. Ianoni important ong·batgipade anga na·simangna da·o select ka·atnaniko minggni select ka·atna ne. Iano important ong·batenggipako 20, 15. Ia minggni important ong·batenga, iarangko ulta bulta dake kal·bo ne. Indakemingna hit nambalko anga minggittam on·atna. Da·alde last chance ong·anigimin na·simangna name dake target-rangko ra·baa ne. Da·ode hit nambalo minggittam on·atenga ne. 72, 67, 13. Ianoningkode minggniko anga choose ka·atenga, 72, 13 hit ong·batenga. Indakemingna na·simang ianiko ulta bulta dake kal·bo aro iakoba ulta bulta dake kal·na gita nanggen ne. Da·alni video-de iasan, na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like, share ka·na gita gualnabe. Aro gitalgipa mande ong·genchim ong·ode na·simang channel-koba subscribe ka·na gita gualnabe. Unigimin na·simang da·alde an·tangtangni risk-o kal·bo, jekon anga saldawile on·ataha, an·tangtangni target-ni kri gita na·simang hit ka·e kal·bo ne.